איז דאך די הנהגה אויף רוח הייתה רוח להמשיך רוח. דאס הייסט איז דא אזוינע וואס האבן געפרעגט א שאלה איז נאר פארוואס זעען זיי ניט קיין ניסים ואותות ומופתים, ווי דער תירוץ אויף דערויף איז אזוי ווי רוח הייתה רוח וימשיך רוח, נאר פאר די וואס ווילן און גלייבן אז ס'דא דער ענין במציאות און ווילן דאס זען אין זייערע ד' אמות, האט מען דאס געזען אין דעם אלטן רבי'ס צייטן אזוי אין די נשיאים שלאחריו ביז אין די צייטן פון דעם רבי'ן נשמתו עדן פון דעם שווער. I was having problems. I couldn't have a child, and I was not feeling so well, and I went in for a ברכה. The פריערדיגער רבי was paralyzed, he had suffered terribly in Russia, and it was hard for him to talk, and Rabbi Hecht took us into him. He bent down and spoke into his ear. I remember the Rebbe saying to Rabbi Hecht, did they go to doctors? Rabbi Hecht said, the doctors say she won't have children. And the Rebbe, he was paralyzed, but he moved his head and he laughed. And he said, they'll have children and they'll have healthy children. We had the last יחידות with the previous Rebbe. It was on a Thursday night and he died on a Shabbos. After I got the ברכה from the פריערדיגער Rebbe, I used to get sick, so this continued with going to doctors and them telling me I should have an operation. If I had the operation, I wouldn't have children. And the Rebbe kept saying, if my שווער said you'll have children, you'll have children. No operation. פון דעם נשמתו עדן זאל זיין די נשמה דארט נאך מער מהיכי תיתי, אבער דער עיקר איז אז זי זאל זיין דא און זאל אונז פירן און ארויסהעלפן אין די עניינים אין וועלכע מיר נויטיגן זיך ביז וואנעט משיח וועט קומען. At one point, he said, go see my wife's doctor. I went to his wife's doctor. She said, you must have the operation. So I went right from her office to 770. I said to the Rebbe, I went to your wife's doctor. She said I should have the operation. In the meantime, when I was there, the phone rang, and it was this doctor calling the Rebbe. And this doctor said to the Rebbe, if you don't let this woman be operated, you're going to kill her. And the Rebbe said, okay. He hung up the phone. He looked at me. He said, see another doctor. יענער שפארט זיך איין, ער גלייבט ניט אין די עניינים, וויל דווקא האבן בדרכי הטבע, און אויב ניט גלייבט ער ניט אז ס'דארף אז ס'קאן זיין אן אנדער מעגליכקייט, קאן מען גארנישט ניט מאכן, זאל ער ליגן אין צמצום, און למטה מעשרה טפחים און נאכן חשבון ווי ס'קומט אויס ביים בוקקיפער, ניט ווי ס'קומט אויס ביי דעם רבי'ן ביים נשיא הדור. You know, I was young. I didn't understand what a Rebbe was. That if he said something, that was it. You know, I thought I could, he, he gave suggestions. So um, at one point, I went to, after I had been sick, I went to another doctor, very big doctor on Park Avenue. After the examination, without asking me, he went to the telephone, called Mount Sinai Hospital, and booked me in for 2 weeks to have an operation. And he said, I'm not listening to your stories about rabbis or anything else. You're going to be operated. You need it, and that's it. And he convinced me. So I went to the Rebbe, and I said to the Rebbe, very foolishly, thank you so much for all the help you've given me. Thank you for caring about me. But I decided to have the operation, and I'm booked for 2 weeks. And the Rebbe said to me, would you do me a favor? I said, of course I'll do you a favor. He said, do me one favor. Go to one more doctor. תשליך על השם יהבך והוא יכלכלך, אז ניט נאר אז איז ממשיך אין די כלים וואס מ'גרייט צו מלמטה אין די כלים מצומצמים, נאר מען מאכט אויכעט כלים עקסטרא, ווי זיי זאגן דא. I had a cousin who had recently given birth and had gone to a big doctor, and I asked her, and she gave me the name of a doctor, and I went to him. And after the examination, he said, what I want you to do is go home and get right into bed and not get out of bed for, for any reason, because you may be pregnant. And I went, I went home, called the Rebbe and told him, and the Rebbe said, good. And I was. And I stayed in bed, and that's how my son Benjamin Mendel was born. זאל דער אייבערשטער העלפן אז זאל גיין בהרחבה וויפיל ס'לאזט זיך, און דערנאך זאל זיין דער והוא יכלכלך, אבי אז ס'זאל זיין דער רוב טוב למטה מעשרה טפחים אין די אלע עניינים וואס מ'נייטיגט זיך די מחסורו אשר יחסר לו. I came to say thank you. My husband came here July the 1st. I was in the hospital with a stroke. And you gave him hope, and you taught him to pray. He prays every day, puts on the tefillin every day except Shabbos. I came to say thank you. I'm here. Thank you very, From very now much. on, you will be using healthy manner. Thank you very much. God Almighty Appreciate it. bless you. I want to thank you for helping me with the success in my business. It turned around and it's going much better. Thank you very much. God Almighty bless you, you will go even better and have good news. Thank you. איך בין געווארן געזונט און איך האב געקומען דאנקען פאר. דער אויבערשטער זאל בענטשן זאל דאנקען און יעצט ווערן 120. די לעצטע מאל האט מיר דער רבי אנגעווינטשן מיט די נייע ביזנעס וועל איך האבן הצלחה, ברוך השם ס'איז דא גרויס הצלחה, ס'איז דא געווען א גרויסע הצלחה. און מען זאל זיין נאך מער, זאל זיך געבן אסאך צדקה. Thank you very much for the ברכה you gave me last year for my operation. I had a bypass operation. גאט צו דאנקען, אלעס איז אפגעגאנגען גוט. הכרת הטוב, איר האט מיר א ברכה געגעבן, איך האב צרות געהאט מיטן מדינה, די צרות זעען אויס ווי בעסער יעצט. איך האב מער נישט ווי מיר געגעבן די ברכה פון דעם אייבערשטן, דארף איך דאנקען דעם אייבערשטן. יא, נאך א ברכה, נאך בשורות טובות הערן. סתם מיינט איר נישט ברכה לשון יחיד נאר ברכה לשון רבים. עס איז מיר דערווייל פאר צוויי די ערשטע צוויי ברכות. זה הבת של הרבי, אחרי 11 שנה, היינו שבועות שנה שעברה, וקיבלנו ברכה, עכשיו זאת ילדה שלו. באנו להודות, ומבקשים אחים ואחיות ברכה. מה השם שלו? אושרי שמחה, אושרי שמחה אמרני, בת ירדנה אמרני. ירדן, בקרוב הגל ולכו מעשים טובים. And I want to thank you for the beautiful ברכה you gave to my son, Chaim Shlomo Tzchak Ben Leah, who had the נס of a רפואה שלמה. And I want to ask you for a further ברכות until משיח comes. Yeah, thank you very much, and God Almighty bless your son to have no need of ניסים, because he will be healthy in a natural way. This production is made possible through the generosity of the members of the GEM Foundation. ס'דא כמה עניינים וואס מ'דערמאנט זיי בעיתם ובזמנם לאו דווקא בכל יום, מה שאין כן בנוגע צו זכר ליציאת מצרים, איז אויף דערויף איז דער חייב אדם דארף דאס זיין בכל יום, איז א סימן אז דאס איז אים נוגע, כדי ביי אים זאל זיין די עבודתו ביום זה כדבעי, דארף ער זען יד כאילו הוא עצמו יצא ממצרים. וואס וואס איז געווען דער ענין פון מצרים? איז דאך דאס געווען ניסים גלויים, וואס דאס פארשטייט אויכעט א פשוט שבפשוטים, און בלשון הכתוב הניסה אלקים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי באותות ובמופתים מיט די גאנצע אריכות ווי ער איז דארט מבאר עניינים פשוטים ניסים גלויים וואס אפילו גויים האבן דאס אויכעט געזען בעיני בשר שלהם. און אט דא זאגט מען אז אזוי דארף ביי אים זיין בכל יום ויום, וואס דאס איז נוגע צו זיין עבודה ווי גערעדט פריער, כדי ער זאל ניט נתפעל ווערן פאר די וועלט וואס ארום אים, וואס עולם מלשון העלם והסתר. און מען זאגט אים אין סומכין על הנס, וביחד עם זה זאגט מען אים אז הוא יצא ממצרים היום וואס דאס איז ניסים גלויים, וואס דערפון איז פארשטאנדיק אז אט דאס וואס די גמרא זאגט אין בעל הנס מכיר בניסו, וואס מען מיינט אז דאס איז אין אן אויסנאם פאל, אז ס'איז דא אמאל וואס ביי איינעם טרעפט א נס, ועל דרך ווי מען דערציילט די מעשה מיט בתו של ר' עקיבא, אז זי האט גארניט געוואוסט אז אריינשטעקנדיג די נאדל אין וואנט האט זי מבטל געווען דעם ענין הנחש וואס דאס איז געווען סכנה לחייה. און נאך על פי סיבה האט מען זיך דערוואוסט דערפון. זאגט מען אז בכל יום איז אט דא אט דער ענין, איז ער יצא ממצרים, פונקט אזוי ווי דעמאלט איז געווען ניסים גלויים, אזוי איז אויכעט איצטער ניסים, נאר וואס דען ער זעט זיי ניט, אין בעל הנס מכיר בניסים. וואס אף על פי וואס ס'איז דא שינויים במשך השנה ובמשך חייו, ס'דא דער רוב ימיו איז דאך דעמאלט זרע וקציר וקור וחום וקיץ וחורף איז דאך לא ישבותו, איז דערפאר איז די חוקי שמים וארץ עולם כמנהגו נוהג, איז דאס איז דער רוב ימיו והמאורעות שלו. דערנאך איז דא זמנים ווען ער זעט השגחה פרטית בגלוי. נאר וואס דען דער יצר הרע רופט עס אן בשם צופאל אדער בשם מזל וכיוצא בזה, ביז וואנעט אז ער זעט אמאל אויכעט ניסים ווי ידע איניש בנפשיה, און אין די שני סדרים אין ניסים א נס וואס ער מלובש בדרך הטבע ווי דער נס פון פורים, און א נס וואס ער א נס גלוי ווי ס'איז ביי יציאת מצרים געווען. און בשעת יעדער איז זיך מתבונן במשך ימי חייו, זעט ער אז ביי אים איז געווען די אלע פיר סדרים. און די נקודה שבדבר איז, אז די אלע פיר סדרים איז באמת זענען זיי דורכגענומען מיט דעם ענין פון עושי נפלאות גדולות, בוודאי מיט דעם ענין פון יציאת מצרים. ווי דער לשון ווערט געבראכט אין חסידות, אז א פרנסה פון אידן פון אידן איצטער איז דאס אין אן אופן ניסי בדוגמא ווי דער מן, ס'מער ניט וואס דאס איז צוגעדעקט געווארן אין לבושי הטבע, בשעת ער קומט זייען, איז פארוואס זייט ער דערפאר וואס מאמין בחי העולמים, איז דערפאר וזורע ווי תוס' ברענגט אראפ פון ירושלמי וכמדובר כמה פעמים בארוכה. על אחת כמה וכמה ווי ער זעט השגחה פרטית ווי ער זעט ניסים ניסים אין דרך הטבע, על אחת כמה וכמה ווי ער זעט ניסים גלויים. און אט דאס איז די הכנה קרובה צו דעם בי צו דער גאולה האמיתית והשלימה, וואס אויף דערויף שטייט דאך דער אפטייטש אין זוהר אז כימי צאתך מארץ מצרים אראנו נפלאות, אז ס'וועט זיין אזא מין הנהגה אין דעמאלט וואס אפילו בערך פון ימי צאתך מארץ מצרים איז דאס אויכעט נפלאות.